Ib tsoom me viv ncaus, ib tsoom me phooj ywg, kwv tij neej tsa sawv daws txhua leej txhua tus, ntawm no kuv yog niam tshuaj, kuv los qhia ib tsob tshuaj, tsob no hu ua tsob kua txob ntsuab no yom. Es no yog hais tias cov txiv neej tus twg ua li luag tej pheej hais dag ntsuav, yog tus lau qaib tsis qua lawm, nej muab tsob no coj los es de coj los ua qe rau noj ob peb zaug xwb ces nws sawv duav rov qab muaj zog lawm na yom. Peb no peb hais lus mas ua li kuv hais ib txhia ces lawv txawj txawj tso dag ces lawv tias tus lau qaib tsis qua, tab sis peb cov laus no peb hais lus tseem ceeb, peb tsis hais lus dag ces yog sawv duav tsis muaj zog lawm na. Es muab tsob tshuaj no coj los ua qe rau noj, tsob no ib tsob zoo tshaj plaws naj npawb vuas los ntawm cov txiv neej nawb mog. Es kuv hais li no rau nej txhua leej txhua tus nawb. Kuv xav tias kuv muab qhia kom txhij kom txhua, nyob nyob ib hnub twg yus los laus lawm es ho tsis muaj yus lawm los tej me tub me nyuam thiaj li tau saib thiaj kawm tau los pov puag tej me tub me nyuam no es kuv thiaj muab qhia rau nej txhua tus. Tsob no hu ua tsob tshuaj kua txob ntsuab no na, es kuv hais li no rau nej na. Es tsob muaj ib tsob mas nws kua liab, tab sis tsob kua liab mas nws tsuas yog nws muab coj los es ua tshuaj phiv xwb, ho tsob no mas nws zoo zoo rau uas cov txiv neej es nws sawv duav tsis muaj zog na mog. Hais tias sawv duav tsis muaj zog no xyov cov hluas puas paub thiab, tab sis peb cov laus ces ua li lawv cov niam no lawv hais zaum xov tooj cua tus lau qaib tsis qua lawm ces muab cov no coj los ua qe rau noj na mog ib tsoom me viv ncaus los yog ib tsoom me phooj ywg sawv daws txhua leej txhua tus. Kuv qhia rau nej, kuv yeej qhia tseeb tseeb, qhia zoo zoo, kuv yeej qhia qhov siv tib si. Yog tus txiv neej ces nej de nim no xya lub ntsis xwb nawb mog. Es kuv hais li no rau nej, tej no yog tshuaj Hmoob, yog tshuaj cog xwb, nej txawm siv ntau los yeej tsis txhaum li os. Kuv hais li no rau nej ib tsoom me viv ncaus, ib tsoom me phooj ywg txhua leej txhua tus nawb mog, ib tsoom me niam tsev txhua leej txhua tus nawb. Tsob ntawm no kuv hais rau nej tias ib tsoom me viv ncaus thiab ib tsoom me phooj ywg, tsob no hu ua tsob tseej ntug no nawb mog. Es yog tias tus me nyuam twg es noj zaub noj mov es nws noj phiv lawm es nws lub plab nws cia li raws plab tas li, nws noj ib qho nqaij los yog ib qho mov es rau hauv nws lub plab es nws cia tawm tag, nws pheej raws es nws tsis zoo. Ces yog nws lub ncauj plab ua lub, nws noj ub noj no phiv es lub ncauj plab ua ncauj plab ntxees lawm, ces nej muab tsob uas nim no tseej ntug no coj los no mus tua cov npua, ces nej tseg lub ncauj plab, ces nej muab cov tseej ntug no, cov de tsuag tsuag ib niag tes coj los ntsaws rau hauv lub plab npua, lub ncauj plab npua, ces nej muab tsaws rau noj peb zaug ces rov qab kho tau nws lub ncauj plab ces nws tsis mob plab lawm na. Es kuv hais li no rau nej os ib tsoom me phooj ywg, ib tsoom me viv ncaus txhua leej txhua tus, tsob uas kuv qhia nej yog tsob tseej ntug, ces yog tsob no ob peb tsob tsam kuv tsis qhia nej ces nej ho tsis paub ces nej xav tias xyov yog tsob twg thiab no na. Es kuv hais li no rau nej txhua leej txhua tus nawb mog. Es yog nej ho khaws tau los cog los kom zoo raws li qhov kuv hais rau nej. Ho tsob ntawm no na, tsob no yog ib tsob tshuaj uas nws lub ncauj plab nws tsis ua hauj lwm zoo es koj muab coj los ua qe noj tsis tag li no. Tsob no yog nws yog tsob tshuaj nws zoo cancer yom, koj mob cancer rau koj lub nrog tev, koj muab coj los ua tshuaj qhua haus los yog koj muab ua nqaij noj yeej tau ib yam. Muaj ib tug txiv ntxawm Hmoob Yaj, nws yeej mob kiag rau ntawm nim no nws qhov chaw mos na yom, es ua kiag qog, ua kiag ob lub cos loj loj looj nkaus ntiv tes rau nws qhov chaw mos. Nws noj yeej zoo, yeej kho kiag tau nws lawm na. Tsob tshuaj no ib tsob tshuaj zoo tshaj plaws li. Kuv qhia rau nej ib tsoom me viv ncaus, ib tsoom me phooj ywg nyob thoob plaws rau hauv lub ntiaj teb no txhua leej txhua tus. Yog nej ho xav cog xav khaws los siv los nej yeej meem mus nrhiav los cog rau qab vaj tsib taug thiaj pov puag tau yus tej me tub me nyuam los yog yus tsev neeg los yog kwv tij neej tsa na. Kuv nyuam qhuav niag ntuj no no ces kuv nyuam qhuav nrhiav tau coj los cog ces nws kuj tsis tau hlav loj yom, nws tseem nyuam qhuav hlav hlav zom zaws zoo li no xwb os. Ib tsoom me phooj ywg thiab ib tsoom me viv ncaus txhua leej txhua tus nyob thoob plaws hauv lub ntiaj teb no, kuv hais li no rau nej nawb, yog hais tias nej twb khaws tau los cog lawm yeej yuav pov puag tau nej thiab yeej yuav zoo raws li qhov kuv hais no rau nej nawb mog ib tsoom me viv ncaus, ib tsoom me phooj ywg, ib tsoom kwv tij neej tsa, hmov tshua txhua leej txhua tus nawb.